Azul. Timlilit i d-yellan di Wehran gar la JSK akked Lmuludya n Wehran, i texṣer la JSK sin yiswiyen ɣer ulac, malheureusement tegla-d s leḥzen, s leḥzen imi wwḍen sin yimferǧen-ines i yerzan ar dihina bac ad ḥeḍren timlilit, d acu imi d-uɣalen xedmen yiwen ubaxix n ubrid, d ayen yessawḍen wwḍen leɛfu Rebbi, Muḥemmed Fellus akked Farid Meẓyan, i tettwalim ttṣawer-nsen dakini. Ad ten-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Dɣa, ilmend n waya, tarbaɛt n la JSK tessufeɣ-d iḍelli, wass n ssebt, donc, tessufeɣ-d ulɣu-yakini, anda i d-txebber belli wwḍen sin yimferǧen akini leɛfu Rebbi, d yiwen l'accident deg ubrid n Wehran. Ɣef wayakini, rran-asen tajmilt, terra-yasen la JSK tajmilt, u diɣenni tɛezza imawlan-nsen. Ad d-nini kan belli, ɛla ḥsab aɣmis Compétition, ad yili, iḍelli tella-d tenḍelt n Farid Meẓyan di taddart-is, taddart iwumi qqaren Tizi Ɣennif, i sin n Tizi Ɣennif, aṭas i d-yerzan ɣer tenḍelt-is di taddart-is, i lǧiha-yakini n Tizi Ɣennif, iwumi qqaren Buɣemri. Ma d Muḥemmed Fellus, ad t-irḥem Rebbi, netta, ass-agini n wass n lḥedd ara yenḍel ula d netta di tama n taddart-is, dima di Tizi Ɣennif. Deg ubaxix-agi n ubrid, ad d-nini kan, yella diɣenni yiwen umferreǧ la JSK yeddan yid-sen, yettwajerḥen. Ncallah ad yeslek, u ad yeḥlu, u ad yuɣal bxir wa ɛla xir ɣer wexxam-is, ar imawlan-is. Nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi. Ddan deg ubrid ideg ara neddu, wwḍen ɣer wanda ara naweḍ.